Namaste, children. Hari Om. Welcome to the Sanskriti session today. We will start the session as usual with the usual prayers. Junior Vedant will be repeating after me. Okay? Om Vakratunda Mahakaya. Amma, I can't hear you. Vakratunda Mahakaya. Vakratunda Mahakaya. Suryakoti Samaprabha. Suryakoti Samaprabha. Nirvignam Guru Me Deva. Nirvignam Guru Me Deva. Sarvakaryeshu Sarvada. Sarvakaryeshu Sarvada. Saraswati Namastubhyam. Saraswati Namastubhyam. Varade Kamarupini. Varade Kamarupini. Vidyarambam Karishyami. Vidyarambam Karishyami. Siddhir Bhavatu Me Sada. Siddhir Bhavatu Me Sada. Gurur Brahma Gurur Vishnu. Gurur Brahma Gurur Vishnu. Gurur Devo Maheshwarah. Devo Maheshwarah. Guru Sakshat Parabrahma. Guru Sakshat Parabrahma. Tasmai Shri Gurave Namaha. Tasmai Shri Gurave Namaha. Thank you, Vedant. Now we will start Gita Dhyanam shlokas, first three shlokas. Now those who have not done so far, repeated me after me so far, they have to volunteer now. So far, Sai Nishant, Charvita, Virat, Vedant and Hasni have done. Anybody else who wants to repeat after me? Kushi is there. Kushi? Amma, Sania. Sania? Okay. Okay. Only the elder children. Kushi is there? Yes, Amma. Yeah, Kushi and Sania. Sania or Hania? Hania. Okay. First Hania and then Kushi. Okay? Yes, Amma. Amma, I need the share access to show the shlokas. Yeah. If you can start anyway, if Swamini Amma, yeah. You can give me access. Okay. Hania, you can repeat. Yes. Om Parthaya Pratibodhitam. Om Parthaya Pratibodhitam. Bhagavata. Bhagavata. Narayanena Swayam. Narayanena Swayam. Vyasena Grathitam. Vyasena Grahitam. Puranamunina. Puranamunina. Madhye Mahabharatam. Madhye Mahabharatam. Advaitamritavarshini. Advaitamritavarshini. Bhagavatim. Bhagavatim. Ashtadashadhyayinim. Ashtadashadhyayini. Ashtadashadhyayinim. Ashtadashadhyayini. Dashadhyaya. Adhyaya. Can you read the display? English? Yes, just see. Ashtadashadhyayini. Dashadhya. Yes, Amma. Ashtadashadhyayini. Ashtadashadhyayini. Adhyaya. Adhyaya means chapter. Dashadhya. Tell me. Dashadhyayinim. Dashadhyayinim. Ambatva manu. Ambatva manu. Sandadhami. Sandadhami. Bhagavad Gita. Bhagavati Dev. Bhavadveshinim. Bhavadveshinim. Once more, we will repeat the same sloka. Yes, Amma. Om Parthaya Pratibodhitam ॐ पार्थाय प्रतिबोधितां Bhagavata भगवता Narayanena Swayam नारायणेय स्वयं Vyasena Grathitam व्यासेन ग्रहीतां Grathitam. ग्रहीतां Not Grahitam, it is Grathitam. Grathitam. ग्रथितां Ah, Purana Munina पुराणमुनिना Madhye Mahabharatam मध्ये महाभारतम् Advaitamritavarshiniim अद्वैतामृतवर्षिणी Bhagavatim भगवतीम् Ashtadasha अष्टादश Dhyayinim. ध्यायिनीम् Correct. Ambatwamanu अम्ब त्वामनु Sandadhami सन्ददामि Bhagavad Gita Bhagavati Dev Bhavadveshinim. भवद्वेषिणी। Next sloka. Namostu te नमोऽस्तु दें Vyasa Vishala Buddhe व्यासविशालबुद्धि Pullaravindayata पुल्लारविन्द्यायत Patranetra पत्रनेत्र Yena Tvaya येन त्वया Bharatatailapurnaha भारततैनपूर्णः Prajwalito प्रज्वालितो Prajwalito प्रज्वालितो Jnanamaya Pradipah ज्ञानमयत्रीपः Pradipah. प्रदीप्रः। Once more same sloka. Namostu te नमोऽस्तु दी Vyasa Vishala Buddhe व्यासविशालबुद्धि Buddhe Buddhe बुद्धे Pullaravindayata पुल्लारविन्द्यायत Patranetra पत्रनेत्र Yena Tvaya येन त्वया Bharatatailapurnaha भारततैनपूर्णः Taila La Taila Purnaha तैलपूर्णः Prajwalito प्रज्वालितो Jnanamaya ज्ञानमय Pradipah. प्रदीपः। Third sloka. Prapanna Parijataya प्रपन्नपारिजातान Jataya जाताय Totra Vetraika स्तोत्रवेत्रैक Panaye पानये Jnanamudraya ज्ञानमुद्राय Krishnaya कृष्णाय Gitamritaduhe Namaha. गीतामृततु ते नमः। Mritaduhe मृदतुहे Namaha. नमः। Once more third sloka. Prapanna Parijataya प्रपन्नपारिजाताय Totra Vetraika स्तोत्रवेत्रैक Panaye. पानये। ज्ञानमुद्राय। ज्ञानमुद्राय। कृष्णाय। कृष्णाय। गीतामृत। गीतामृत। दुहे नमः। दुहे नमः। Okay, thank you, Hania. You have to listen carefully, and when others are chanting, no, you mute yourself and chant. Okay, and Yeah, look at the display board also. Huh? Correct pronunciation should be there. Huh? Thank you. Okay, Amma. Now, Welcome. Kushi, Yes, Amma. Listen carefully and pronounce correctly. Okay, you have to look at the board also side by side. Hmm? Yes, Amma. Om Parthaya Pratibodhitam. Om Parthaya Pratibodhitam. Bhagavata. Bhagavata. Narayanena. Narayanena. Swayam. Swayam. Vyasena Gratitam. Vyasena Gratitam. Puranamunina. Puranamuninam. Madhye Mahabharatam. Madhye Mahabharatam. Advaitamrita. Advaitramrita. Varshinim. Varshini. Bhagavatim. Bhagavatim. Ashtadasha. Ashtadasha. Dhyayinim. Dhyayinim. Ambatvamanu. Ambatvamanu. Sandadhami. Sandadhami. Bhagavad Gita. Bhagavad Gita. Bhavadveshinim. Bhavadveshinim. Once more, same sloka. Om Parthaya Pratibodhitam. Om Parthaya Pratibodhitam. Bhagavata. Bhagavata. Narayanena Swayam. Narayanena Swayam. Vyasena Gratitam. Vyasena Gratitam. Puranamunina. Puranamunina. Madhye Mahabharatam. Madhye Mahabharatam. Advaitamritavarshini. Advaitamritavarshini. Bhagavatim. Bhagavatim. Ashtadashadhyayinim. Ashtadashadhyayinim. Ambatvamanu. Ambatvamanu. Sandadhami. Sandadhami. Bhagavad Gita. Bhagavad Gita. Bhavadveshinim. Bhavadveshinim. Second sloka. Namostute. Namostute. Vyasa Vishala Buddhe. Vyasa Vishala Buddhe. Pullaravindayata. Pullaravindayata. Patranetra. Patranetra. Yena tvaya. Yena tvaya. Bharata Taila Purnaha. Bharata Taila Purnaha. Prajwalito. Prajwalito. Jnanamaya. Jnanamaya. Pradeepaha. Pradeepaha. Once more. Namostute. Namostute. Vyasa Vishala Buddhe. Vyasa Vishala Buddhe. Pullaravindayata. पुल्लारविन्द्यायत पत्रनेत्र पत्रनेत्र येन त्वया येन त्वया भारतपूर्णः भारतपूर्णः भारततैलपूर्णः भारततैलपूर्णः प्रज्वालितो प्रज्वालितो ज्ञानमयप्रदीपः। ज्ञानमयप्रदीपः। Third shloka. प्रपन्नपारिजाताय प्रपन्नपारिजाताय स्तोत्रवेत्रैक वेत्रैक पाणये पाणये ज्ञानमुद्राय ज्ञानमुद्राय कृष्णाय कृष्णाय गीतामृत गीतामृत तुहे नमः। दुहे नमः। प्रपन्नपारिजाताय प्रपन्नपारिजाताय स्तोत्रवेत्रैक त्रैक पाणये पाणये ज्ञानमुद्राय कृष्णाय ज्ञानमुद्राय कृष्णाय गीतामृतदुहे नमः। गीतामृतदुहे नमः। Very good. Thank you, Kushi. You have to listen carefully when others are chanting so that you can learn. Okay? Yes, ma'am. Now one more child, Vishruta, can you repeat after me? Vishruta? Yes, Amma. Yes, Amma. Or you know this already? Amma, I can repeat. Okay. Om Parthaya Pratibodhitam Om Parthaya Pratibodhitam Bhagavata Bhagavata Narayanena Swayam Narayanena Swayam Vyasena Gratitam Vyasena Gratitam Puranamunina Puranamunina Madhye Mahabharatam Madhye Mahabharatam Advaitamritavarshiniim Advaitamritamarshiniim Bhagavatim Bhagavatim Ashtadashadhyayiniim Ashtadashadhyayiniim Ambatvamanu Ambatvamanu Sandadhami Sandadhami Bhagavad Gita Bhagavad Gita Bhavadveshinim. Bhavadveshinim. Once more we will repeat. Om Parthaya Pratibodhitam Om Parthaya Pratibodhitam Bhagavata Bhagavatam Narayanena Swayam Narayanena Swayam Vyasena Gratitam Vyasena Gratitam Puranamunina Puranamuninam Madhye Mahabharatam Madhye Mahabharatam Advaitamritavarshiniim Advaitamritavarshiniim Bhagavatim Bhagavatim Ashtadashadhyayiniim Ashtadashadhyayiniim Ambatvamanu Ambatvamanu Sandadhami Sandadhami Bhagavad Gita Bhagavad Gita Bhavadveshinim. Bhavadveshinim. Second shloka. Namostu te Namostu te. व्यासविशालबुद्धे। व्यासविशालबुद्धे। पुल्लारविन्दायत। फुल्लारविन्दायत। पत्रनेत्र। पत्रनेत्र। येन त्वया। येन त्वया। भारततैलपूर्णः। भारततैलपूर्णः। प्रज्वालितो। प्रज्वालितो। ज्ञानमयः प्रदीपः। ज्ञानमयः प्रदीपः। नमोऽस्तु ते। नमोऽस्तु ते। व्यासविशालबुद्धे। व्यासविशालबुद्धे। पुल्लारविन्दायत। पुल्लारविन्दायत। पत्रनेत्र। पत्रनेत्र। येन त्वया। येन त्वया। भारततैलपूर्णः। भारततैलपूर्णः। प्रज्वालितो। प्रज्वालितो। ज्ञानमयः प्रदीपः। ज्ञानमयः प्रदीपः। Third shloka. प्रपन्न पारिजाताय। प्रपन्नपारिजाताय। स्तोत्रवेत्रैकपाणये। स्तोत्रवेत्रैयपानये। ज्ञानमुद्राय कृष्णाय। ज्ञानमुद्राय कृष्णाय। गीतामृतदुहे नमः। गीतामृतदुये नमः। प्रपन्न पारिजाताय। प्रपन्नपारिजाताय। स्तोत्रवेत्रैक। स्तोत्रवेत्रैक। पाणये। पानये। ज्ञानमुद्राय कृष्णाय। ज्ञानमुद्राय कृष्णाय। गीतामृतदुहे नमः। गीतामृतदुहे नमः। Thank you, Vishruta. Learn, try to learn, practice. Okay. Now, Amma, shall I tell one more child or should I complete now? We have 4 more minutes, Mummy. We can. One more child, no? Yeah. Who is volunteering? Other than Amma, this is Hasini. Hasini has done already. Amma, may I Adya? Amma, this is Ananya. Amma, may I Adya? Lasya, can I do? Lasya. Lasya. You will repeat or you know? Can I try? You know this sloka already? No, ma'am. Can I try doing or? No. If you don't know, then you repeat. Okay. Okay? Okay. First sloka. Om Parthaya Pratibodhitam. Om Parthaya Pratibodhitam. Bhagavata. Bhagavata. Narayanena Swayam. Narayanena Swayam. Vyasena Gratitam. Vyasena Gratitam. Puranamunina. Puranamunina. Madhye Mahabharatam. Madhye Mahabharatam. Advaitamritavarshiniim. Advaitamritavarshiniim. Bhagavatim. Bhagavatim. Ashtadashadhyayiniim. Ashtadashadhyayiniim. Amba tvamanusandathami. Amba tvamanusandathami. Bhagavad Gita. Bhagavad Gita. Bhavadveshiniim. Bhavadveshiniim. Once more we will repeat. Om Parthaya Pratibodhitam. Om Parthaya Pratibodhitam. Bhagavata. Bhagavata. Narayanena Swayam. Narayanena. स्वयं व्यासेन ग्रथिताम् व्यासेन ग्रथितां पुराणमुनिना प्राणमुनिना मध्ये महाभारतम्। मध्ये महाभारतम्। अद्वैतामृतवर्षिणीम् अद्वैतामृतवर्षिणीं भगवतीम् भगवतीम् अष्टादशाध्यायिनीम् अष्टादशाध्यायिनीं अम्ब त्वामनुसन्दधामि। अम्ब त्वामनुसन्ततामि। भगवद्गीते भगवद्गीते भवद्वेषिणीम्। भवद्वेषिणीं। Second shloka. नमोऽस्तु ते। नमोऽस्तु ते। व्यासविशालबुद्धे व्यासविशालबुद्धे फुल्लारविन्दायत पुल्लारविन्दायत पत्रनेत्र पत्रनेत्र येन त्वया येन त्वया भारततैलपूर्णः भारततैलपूर्णः प्रज्वालितो प्रज्वालितो ज्ञानमयः प्रदीपः। ज्ञानमयप्रदीपः। नमोऽस्तु ते। नमोऽस्तु ते। व्यासविशालबुद्धे व्यासविशालबुद्धे पुल्लारविन्दायत पुल्लारविन्दायत पत्रनेत्र पत्रनेत्र येन त्वया येन त्वया भारततैलपूर्णः भारततैलपूर्णः प्रज्वालितो प्रज्वालितो ज्ञानमयः प्रदीपः। ज्ञानमयप्रदीपः। Third shloka. प्रपन्नपारिजाताय प्रपन्नपारिजाताय स्तोत्रवेत्रैकपाणये स्तोत्रवेत्रैकपाणये ज्ञानमुद्राय कृष्णाय ज्ञानमुद्राय कृष्णाय गीतामृतदुहे नमः। गीतामृतदुहे नमः। प्रपन्नपारिजाताय प्रपन्नपारिजाताय स्तोत्रवेत्रैक स्तोत्रवेत्रैक पाणये पाणये ज्ञानमुद्राय कृष्णाय ज्ञानमुद्राय कृष्णाय गीतामृतदुहे नमः। गीतामृतदुहे नमः। Thank you, Lasya. All will get chance next week. Those who have not done so far, they can chant after me. Okay. Thank you, everybody. Please practice. Now over to Swamini Ma. Over to Sudha. Sudha. Okay. Now, children, you better call your parents. You all can leave. Will you please ask your parents to come? They can also stay. No, Will the class get ended or what? I'm getting confused. Your Samskriti regular class is over. Now there is going to be discussion about the proposed summer camp. If you want, you can stay there, but mainly we want your parents to be present now. Ma'am, not actually. Yeah. Om. Om. Asato ma sadgamaya, tamaso ma jyotirgamaya, mrityorma amritam gamaya. Om Shanti Shanti Shanti.